Tinan foun 2025, hanesan oportunidade ba sarani hotu ha'u fó fila fali esperansa moris ne'ebé Na'i Maromak haraik ona. Liuhusi omilia misa tinan foun iha Igreja Santo António Motael, Padre Pároku Motael, Guilhermino da Silva hateten, tinan foun 2025, ema hotu iha esperansa moris ne'ebé foun, mehi foun, maibé dala barak iha mós dezafiu barak ne'ebé hafalun an ho esperansa sira. Nune'e iha tinan foun nu'udar festa Maria Maromak nia Inan, fó hanoin ba sarani sira atu moris tuir versaun tolu hanesan, simu Maromak nia bensaun ho fiar, moris tuir loloos, identidade hanesan Maromak nia oan, no reflete Maromak nia obra sira iha moris loroloron. Maluk sira, ita hahú ita-nia tinan foun, dala barak akompaña ho esperansa sira, no mehi foun sira. Maibé mós iha taridu kona-ba dezafius ne'ebé karik ita sei hasoru iha tinan foun nia laran. Iha roman festa Maria Maromak nia Inan nian ne'e, konvida ita atu la'o tuir pozisaun tolu. Simu Maromak nia bensaun ho fiar, moris tuir loloos ita-nia identidade hanesan Maromak nia oan sira, no reflete Maromak nia obra sira iha ita-nia moris laran. Ita-nia esperansa loloos nian sei la halo ita kecewa, sei la halo ita dezanima. Basta ita hatene loloos katak, rohan husi ita-nia moris ne'e nian, Na'i Maromak mak sei prepara, Na'i Maromak mak sei tau. Esperansa ida-ne'e la'ós basta optimizmu ida, maibé fiar ida ne'ebé metin katak Maromak fiél iha nia promesa. Iha mundu ne'ebé nakonu ho dezafius ne'ebé inserteza, esperansa ne'e sai jangkar ida ne'ebé hametin tebes ita-nia fiar. Ita halo tinan ida-ne'e hanesan oportunidade atu hakfoun ita-nia esperansa iha Na'i, ne'ebé akompaña ona ita iha kada pasu sira moris nian. Mai ita la'o tama iha tinan ida-ne'e ho hanoin katak ita la la'o mesak. Na'i Maromak, liuhusi Maria ita Inan, sei la'o ho ita, tulun ita. Iha tinan jubileu 2025 nian, Papa Francisco mós konvida sarani hotu atu hala'o tinan esperansa, hanesan aliserse moris iha mundu ne'ebé nakonu ho dezafiu. Santina de Jesus, Lamberto da Silva, GMN.